Il est bien vrai que l'homme aime à être seul, à la hauteur des sept cieux, bombant le torse vers l'éternité, défiant même le grand Dieu. Il croit régner sur l'univers, brandissant le diadème de ses hauts lieux. Mais savait-il qu'il allait brouiller les saisons, ainsi que les jours pluvieux? Les cieux pleurent et les glaces fondent, les eaux débordent entre les deux pôles. Ignore-t-il qu'on est à court de consolation, une pénurie de douces épaules? On ne se soucie plus que de soi-même, le narcissisme bat de plein fouet sous la coupole. Ô astre majestueux, il fait sombre sur ses nuages. En bas du galion, les mômes écopent des larmes pour atteindre le rivage. Sur un navire ébranlé, l'incertitude règne à propos du voyage. La tension monte, les matelots craignent pour les prochains virages. Des pleurs et des sons des hommes ou des chiens atteints de la rage. De Gorée à Auschwitz, la barbarie humaine entache le règne animal. Loup pour lui-même, l'homme a étalé en vie son zen cannibale. Durant des millénaires, l'on rivalise à se distribuer le mal. Les membres d'une même race ne s'épargnent ni épée ni balle, et les élites, bien repues dans leur vaste salle, bien au chaud, à l'abri de belles dalles, demandent du sang et de peau pâle. Ont-ils des cœurs d'acier à être aussi insensibles au râle de ces pauvres démunis, suffoquant au fond de ces étroites cales? Réussissent-ils à peine à masquer leur cupidité et leur désir de puissance sous le voile de l'avarice et d'une honteuse indifférence? Ils valorisent la haine envers son prochain en décuplant les viles nuisances et font taire la raison au grand bonheur de l'ignorance. Ils nourrissent leur ego en s'éventant de nouvelles essences. Chez Sarogne, sacrifient des vies pour mettre les leurs dans l'aisance. Comparés à eux, l'hyène et le vautour sont d'une grande élégance. Et les pauvres masses les suivent si bêtement qu'on les croit porter des œillères. N'ont-elles pas été les victimes de leurs caprices inhumaines depuis hier? Trop salée est l'addition que malheureusement les innocents payèrent. Comme après une terrible nuit de tempête, l'on en trouve au bord des rizières, agonisant sous le coup brutal de l'égoïsme des soi-disant veilleurs des lisières. Au nom des futilités, des mondes sont détruits et ensevelis sous des pierres. Des âmes périssent de faim et de froid, sans couvert ni gîte, en pleurant d'effroi, à la pensée des prochaines nuits de tempête, et dire que les dirigeants de leur sueur s'empâtent, tels des parasites, se nourrissant de champs chauds. Ils dépouillent le peuple et le rendent infirme tel un manchot. Dans ce radeau, c'est à qui portera le coup fatal à son prochain. Ne sommes-nous pas tous allaités par le même sang? Néanmoins, l'on se rit vers les dagues les plus sophistiquées pour lacérer la veine jugulaire de l'autre avec une lame bien astiquée. Toute cette génie se corrompant au service du démon. Est-ce Iblis qui nous chuchote à l'oreille son fatidique sermon, et en des propos belliqueux, il nous crache son écume sale. Remarquez comme une œuvre est colossale, en témoignent toutes ces âmes d'âmes sales, suffocant de sueur, occupées à des besognes lâches. À la hauteur de leur crâne, sur un fin fil est suspendue une hache. Je leur fais exécuter des myriades de saltos, et tellement ils comblent mes saltos, que je ne me soucie plus du lever d'Hélios, car mes nuits séduisent
Mes hôtes s'illuminent, attirent et en esclaves réduisent. Et de ces charmes qui attisent le feu dans les cœurs peureux, je les excite vers les profondeurs de l'abîme véreux. J'aspire toute lumière tel un gigantesque colopsar. Je suis le trou noir des vertus, nul flambeau sur mes remparts. Tels sont les propos de l'ange déchu, le roi des Tartares, aux allures innocentes, mais plus redoutables qu'un dard. Enfant de la terre, regarde ta mère, elle saigne des yeux. Remarques-tu que les anges doutent du climat qu'il fera sous les cieux? Ça aurait été le paradis, mesdames et messieurs, si nous avions été ne serait-ce qu'un peu plus soucieux de notre belle île, cet asile pour les âmes si accueillant et pieux. Alors, pour que nos méfaits passent sous silencieux, dans l'oubli des tombes, comme une mémoire de vieux, qui ne se remémore que pour faire passer une cure, pour la sûreté des générations futures, il nous incombe d'œuvrer plus dur sur nos cœurs et les rendre plus purs, et nos actes dénués de toute piqûre, bons et d'aucune malice de culpe, à la hauteur de l'homme, plus haut que les Alpes.